Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A no fu di lockdown no de moro, di e poti yuru gi wi fu de na strati, dati no wani taki kolera doro opo. A britsbrats libi fu awansi satra fadon na sonde na wan dangra onfrantwortu fasi. Skowtu fersi ministri Kenneth Amoksi e warskow fu di noyaso yu kan teki a dan ini wan yuru, ma a moro betre yu tan na oso teki wan sturu. Apripo, ala covid corona pas kan priti trowe noyaso. Skowtu fersi ministri Kenneth Amoksi broko a nyunsu dati 3 de wroko 23 fu februari basispolitieopleiding fu meki nyun skowtu e bigin nanga wan nyun lichting. Sito sito den rekruut e go sreka kon fu go hori baka gi den lepi kon pe skowtu. Mona fersi ministri Achaibersing pramisi fu sutu anu na granlanti monisaka fu dompu spen bai ala den fanowdu fu ala den korpsu nanga tra anu fu skowtu fersi ministeria. Sensi desember di psa dan na omikron famiri fu covid ben rigeri na ini Sranan. A so gesonta fersi ministri Amar Ramadin ferteri na nyunsu konferensi sonde 20 februari. Laboratorium kotluku test di ben seni go na Holland opo baka kon sori taki na omikron teki abra, delta famiri di ben moro wi na ini Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.